J'ai bien sûr résonance, ne change pas de fréquence. Bonsoir tout le monde, bonsoir Gérard. Bonsoir Sylvain, bonsoir à toutes et à tous. Soyez les bienvenus sur le 96.9. Et merci de votre fidélité à Radio Résonance. Comme chaque troisième mardi du mois, c'est l'émission Les Souffleurs de Verre. Présentée par l'association Les Poètes en Berry. Les Souffleurs de Verre. Un souffle de poésie. Ce soir, mardi 17 juillet 2018, première émission de l'été, nous avons choisi d'honorer la mémoire du poète, romancier, journaliste et essayiste Louis Aragon, venu au monde le 3 octobre 1897 et décédé le 24 décembre 1982. Aussi, nous vous lirons de nombreux de ses poèmes en alternance avec des interprètes de la variété française reprenant d'autres textes, mais aussi quelques comédiens qui en déclameront plusieurs. Pas d'agenda en raison des congés estivaux. Je rêve et je me réveille dans une odeur de lilas. De quel côté du sommeil t'ai-je ici laissé ou là? Je dormais dans ta mémoire et tu m'oubliais tout bas. Ou c'était l'inverse, histoire? Étais-je où tu n'étais pas? Je me rendors pour t'atteindre au pays que tu songeas. Rien n'y fait que fuir et feindre. Toi, tu l'as quitté déjà. Dans la vie ou dans le songe, tout à cet étrange éclat du parfum qui se prolonge et d'un chant qui s'envola. Aux claires nuits, jour obscur, mon absente entre mes bras, et rien d'autre en moi ne dure que ce que tu murmuras. Jean Ferrat, Les Lilas, bien évidemment donc texte de Louis Aragon, mis en musique par Jean Ferrat, enregistré en décembre 1969 avec des arrangements et une direction musicale d'Alain Goraguer. Extrait du recueil Elsa, je vais te dire un grand secret. Je vais te dire un grand secret, le temps c'est toi, le temps est femme, il est là, besoin qu'on le courtise et qu'on s'asseye à ses pieds, le temps comme une robe à défaire, le temps comme une chevelure sans fin, peignée,
un miroir que le souffle embue et désembue. Le temps, c'est toi qui dors à l'aube où je m'éveille, c'est toi comme un couteau traversant mon gosier. Oh, que je peux dire ce tourment du temps qui ne passe point, ce tourment du temps arrêté comme le sang dans les vaisseaux bleus. Et c'est bien pire que le désir interminablement non satisfait, que cette soif de l'œil quand tu marches dans la pièce. Et je sais qu'il ne faut pas rompre l'enchantement, bien pire que de te sentir étrangère, fuyante. La tête ailleurs et le cœur dans un autre siècle déjà. Mon Dieu, que les mots sont lourds. Il s'agit bien de cela, mon amour, au-delà du plaisir, mon amour, hors de portée, aujourd'hui de l'atteinte. Toi qui bats à ma temple, horloge, et si tu ne respires pas, j'étouffe, et sur ma chair hésite et se pose ton pas. Je vais te dire un grand secret, toute parole à ma lèvre, et une pauvresse qui mendie, une misère pour tes mains, une chose qui noircit sous ton regard. Et c'est pourquoi je dis si souvent que je t'aime, faute d'un cristal assez clair, d'une phrase que tu mettrais à ton cou. Ne t'offense pas de mon parler vulgaire. Il est l'eau simple qui fait ce bruit désagréable dans le feu. Je vais te dire un grand secret. Je ne sais pas parler du temps qui te ressemble. Je ne sais pas parler de toi. Je fais semblant, comme ceux très longtemps sur le quai d'une guerre qui agitent la main après que les trains sont partis et le poignet s'éteint du poids nouveau des larmes. Je vais te dire un grand secret. J'ai peur de toi. Peur de ceux qui t'accompagnent au soir vers les fenêtres, des gestes que tu fais, des mots qu'on ne dit pas. J'ai peur du temps rapide et lent. J'ai peur de toi. Je vais te dire un grand secret. Ferme les portes. Il est plus facile de mourir que d'aimer. C'est pourquoi je me donne le mal de vivre, mon amour. Extrait du tome 12 de cet ouvrage, l'œuvre poétique, qui regroupe des œuvres de Louis Aragon de 1953 à 1956, le premier volet sur les trois de Jeux des relais de la jeunesse, sous-titré Cantate à 1001 voix. Cœur. Jeunes gens, où courez-vous? C'est la fin juillet qui flambe. Jeunes gens, où courez-vous? Par la France à toutes jambes, où courez-vous, jeunes fous? Autant qu'ailleurs, l'ombre est douce. Une fois rentrés les foins, autant qu'ailleurs, l'ombre est douce. Qu'allez-vous chercher si loin? Les étoiles sont pour tous. Arrêtez-vous, n'importe où. Votre amie vous attend-elle? Arrêtez-vous, n'importe où. N'importe où, les nuits sont belles, en juillet comme au mois d'août. Au bout de mon âge, qu'aurais-je trouvé? Vivre est un village où j'ai mal rêvé. Je me sens pareil au premier lourdeau, qu'encore émerveille le chant des oiseaux. Des gens de ma sorte, il en est beaucoup. Savent-ils qu'ils portent une pierre au cou? Au bout de mon âge, qu'aurais-je trouvé? Vivre est un village où j'ai mal rêvé. Pour eux, les miroirs, c'est le plus souvent, sans même s'y voir qu'ils passent devant. Ils n'ont pas le sens de ce qu'est leur vie. C'est une innocence que je leur envie. Au bout de mon âge, qu'aurais-je trouvé? Vivre est un village où j'ai mal rêvé. Tant pour le plaisir que la poésie,
Je croyais choisir et j'étais choisi. Je me croyais libre sur un fil d'acier, quand tout équilibre vient du balancier. Au bout de mon âge, qu'aurais-je trouvé? Vivre est un village où j'ai mal rêvé. Il m'a fallu naître et mourir s'ensuit. J'étais fait pour n'être que ce que je suis. Une saison d'homme entre deux marées, quelque chose comme un champ égaré. Au bout de mon âge, qu'aurais-je trouvé? Vivre est un village où j'ai mal rêvé. Isabelle Aubray, Au bout de mon âge, cet extrait de L'été pourri, donc poème de Louis Aragon, à nouveau mis en musique par Jean Ferrat en 1965, arrangement et direction musicale, encore une fois, d'Alain Goraguer. Radio Résonance 96.9, Les Souffleurs de Verre, aujourd'hui émission dédiée à Louis Aragon. Mon amour. Mon amour, ne dis rien, laisse tomber ces deux mots-là dans le silence. Comme une pierre longtemps polie entre les paumes de mes mains, une pierre prompte et pesante, une pierre profonde dans sa chute à travers notre vie. Ce long cheminement qu'elle fait à ne rien rencontrer que l'abîme. Cet interminable chemin sans bruit que la durée, et nous n'entendons aucune eau lointaine, il naît une espèce d'effroi. Rien, l'univers n'est plus qu'attendre, et j'ai pris ta main, nul écho, cela tombe et j'ai beau tendre l'oreille, rien, pas même un soupir, une pâme de son. Plus elle tombe, plus elle traverse les ténèbres, plus le vertige croît, plus rapide, et sa nuit, rien que le poids précipité, l'imperceptible chant perdu, la merveille échappée, emportée et heurtée. Déjà peut-être ou non, non pas encore, amour, rien que l'insupportable délai sans mesure à l'écrasement sur atrocement remis, une pierre ou un cœur, une chose parfaite, une chose achevée et vivante pourtant, et plus cela s'éloigne, et moins c'est une pierre. Oh, puis un ver sous la proie, après l'ombre pique vers l'oiseau, une pierre pourtant comme toutes les pierres. Au bout du compte, qui se lasse de tout et finit par n'être qu'un tombeau. Écoute, écoute, il semble à la marchelle remonter non le cri, le heurt ou la brisure, mais vague et tournoyante, incertaine, apeurée, une lueur des fonds pâles et purs, pareille aux apparitions dans les récits d'enfance, une couleur de nous-mêmes peut-être pour la dernière fois. Et c'est comme si tout ce qui fut soudain, tout ce qui peut encore être, venant de trouver explication parce que quelqu'un qu'on n'avait pas vu entrer a relevé le rideau de la fenêtre et la pierre là-bas continue à profondeur d'étoiles. Je sais maintenant pourquoi je suis né au monde. On racontera mon histoire un jour et ses 1000 péripéties. Mais tout cela n'est qu'agitation, trompe-l'œil, guirlande pour un soir dans une maison de pauvres. Je sais maintenant pourquoi je suis né. Et la pierre descend parmi les nébuleuses. Où est le haut, où est le bas, dans ce ciel inférieur, tout ce que j'ai dit, tout ce que j'ai fait, ce que j'ai paru être, feuillage, feuillage qui meurt et ne laisse à l'arbre que le geste nu de ses bras. Voilà devant moi la grande vérité de l'hiver. Tout homme a le destin de l'étincelle, tout homme n'est qu'un éphémère, et que suis-je de plus que tout homme? Mon orgueil est d'avoir aimé, rien d'autre. Et la pierre s'enfonce sans fin dans la poussière des planètes. Je ne suis qu'un peu de vin renversé, mais le vin témoigne de l'ivresse au petit matin blême, rien d'autre. J'étais né pour ces mots que j'ai dit, mon amour. Je te touche. Et je vois ton corps et tu respires. Ce ne sont plus les jours du vivre séparé,
C'est toi, tu vas, tu viens, je suis ton empire, pour le meilleur et pour le pire. Et jamais tu ne fus si lointaine à mon gré. Ensemble nous trouvons au pays des merveilles le plaisir sérieux, couleur de l'absolu. Mais lorsque je reviens à nous, que je m'éveille, si je soupire à ton oreille comme des mots d'adieu, tu ne les entends plus. Elle dort longuement, je l'écoute se taire. C'est elle dans mes bras présente et cependant plus absente d'y être. Et moi plus solitaire d'être plus près de son mystère, comme un joueur qui lit au dé le point perdant. Le jour qui semblera l'arracher à l'absence me la rend plus touchante et plus belle que lui. De l'ombre elle a gardé des parfums et l'essence. Elle est comme un songe d'essence. Le jour qui la ramène est encore une nuit. Cantique d'Elsa par Serge Reggiani. Deuxième poème tiré de Jeux des relais de la jeunesse, sous-titré Cantate à 1001 voix. Jeunes gens, au pluriel. Nous allons à Budapest. On n'y sera pas demain. Nous allons à Budapest. Ça fait un sacré chemin. On n'a pas du temps de reste. Les uns venant de Calais, où la mer est si plaisante. Les uns venant de Calais. C'est une ville où ils vantent, en français comme en anglais. La jeunesse d'Angleterre, la vapeur a descendu. La jeunesse d'Angleterre, le salut nous a rendu, à peine au débarcadère. Allez dire à nos amis qu'on met trop d'amour en tombe. Allez dire à nos amis que c'est le temps des colombes, à Londres comme à Paris. Quand partout depuis l'Écosse, la rose est dans le taillis, quand partout depuis l'Écosse, tout est vert dans le pays, peut-on rêver blés et bosses? Il en est d'autres venus de Belgique et de Hollande. Il en est d'autres venus qui chantaient la paix en bande, la tête et les jambes nues. À Bézieux, ville frontière, il en surgit tant et tant. À Bézieux, ville frontière, qu'on aurait dit un printemps gagnant la nature entière. Mêlés filles et garçons, et tous les yeux bleus des Flandres, mêlés filles et garçons, on était à les attendre, semblaient fleurir les houblons. Or, sur la chaussée de Lille, soudain se sont tus les champs. Or, sur la chaussée de Lille, Asque a perdu dans les champs. Compagnon, vous souvient-il? Voici que vous rencontrez dès les premiers pas en France. Voici que vous rencontrez sur ces pierres de souffrance, Asque assise au cœur des prés. Les bourreaux qui la marquèrent, arrêtons-nous un moment. Les bourreaux qui la marquèrent attendent leur jugement. Maudits soient les gens de guerre. On veille, on pense à tout, à rien. On écrit des vers, de la prose. On doit trafiquer quelque chose en attendant le jour qui vient. La brume quand vient le matin retire aux vitres son haleine. Il en fut ainsi quand Verlaine ici doucement s'est éteint. Plusieurs sont morts, plusieurs vivants. On n'a pas tous les mêmes cartes. Avant l'autre, il faut que je parte. Sorti, je restais rêvant. Tout le monde n'est pas Cézanne. Nous
contenteront de peu. L'on pleure et l'on rit comme on peut. Dans cet univers de tisane, jeune homme, qu'est-ce que tu crains? Tu vieilliras, vaille que vaille, disait l'ombre sur la muraille, peinte par un Bruegel forain. On veille, on pense à tout, à rien. On écrit des vers, de la prose. On doit trafiquer quelque chose en attendant le jour qui vient. En attendant le jour qui vient, on doit trafiquer quelque chose. Sur une mélodie de Léo Ferré, c'était Hervé Villard qui nous interprétait Blues, accompagné d'Alain Antonelli au piano, François Gomez à la contrebasse et Michel Turcot à la batterie, capté depuis le Théâtre de la Bruyère le 17 janvier 2015. On ne veut pas me croire. On ne veut pas me croire, j'ai beau l'écrire avec mon sang, mes violons, mes rimes, et comme on ne sait plus parler dans la nuit le langage ancien des rames, au-dessus des eaux suspendues, parler le dialecte noir de l'homme et de la femme, parler comme l'autre à l'une de mains prises. Comme l'affolement du bonheur, comme la bouche qui a perdu tous les mots dissemblables au baiser. Comme le gémir de n'y pas y croire, comme le refus d'être comblé aux paroles parfaites au-delà des paroles, altitude du chant, tessiture du cri, un moment vient où la note atteint les régions inouïes, l'oreille n'entend plus la musique si haute, on ne veut pas me croire, on ne veut pas, j'ai beau le dire avec le printemps et les orgues le dire, avec toutes les syllabes du ciel, avec l'orchestre singulier des choses ordinaires et la banalité des alexandrins sourds. J'ai beau le dire avec des instruments barbares, j'ai beau le dire avec le poing dans les cloisons, j'ai beau le dire comme on met le feu aux forêts domaniales, j'ai beau le dire comme une guerre déclarée, comme l'enfer qui sort de la valeur des troupes. On ne veut pas me croire. Ils se sont fait une image de moi, peut-être à leur image, ils m'habillent de leur surplus, ils me promènent avec eux et vont jusqu'à citer mes vers de telle façon qu'ils leur servent. Tout devient pour eux de charmantes chansons, je suis un peu de leur commerce. En attendant d'être une rue, je suis dans les dictionnaires et dans les livres des écoles. Le scandale m'est interdit, j'ai beau crier que je t'adore. Et je ne suis rien que ton amant. Troisième et dernier volet de Jeu des relais de la jeunesse, cantate à 1001 voix, l'auteur. La mort au pays flamand semble énormément se plaire. La mort au pays flamand suit le vieil itinéraire des empereurs allemands. C'est le ciel périodique des tortures, des tourments. C'est le ciel périodique où l'homme inhumainement fait sa funèbre musique. La mort, en 40, y vint. J'y étais, on peut m'en croire. La mort, en 40, y vint. Le jour s'habilla de noir et tout brûlait à Carvin. J'emportais dans ma voiture la ville vide, tremblant. J'emportais dans ma voiture de pauvres dragons sanglants quand croula ce pan de mur. Dans la nuit en plein midi, les yeux mangeaient la poussière. Dans la nuit en plein midi, de beaux enfants de lumière
sortir de l'incendie. J'en garde mémoire étrange après plus de 9 années. J'en garde mémoire étrange. 2 enfants abandonnés, aussi bien dire 2 anges. La petite avait 13 ans. J'ai juste vu leur visage. La petite avait 13 ans et son frère à peine l'âge de chasser les vers luisants. Si j'en fais une romance, les 2 enfants s'enfuyaient. Si j'en fais une romance comme une botte d'œillet, c'est que la vie recommence. Assez longtemps parler, 2 enfants, ça peuple un rêve. Assez longtemps parler, mais pour qu'un rêve s'achève, le toit ne doit pas brûler. C'est votre chanson qu'ils chantent sur la route dans vos rangs. C'est votre chanson qu'ils chantent aujourd'hui devenus grands, les enfants de mes 40. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon, et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison. Ah, c'est toujours toi que l'on blesse, c'est toujours ton miroir brisé, mon pauvre bonheur, ma faiblesse, toi qu'on insulte et qu'on délaisse, dans toute chair martyrisée. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon, et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison. La faim, la fatigue et le froid, toutes les misères du monde, c'est par mon amour que j'y crois. En elle, je porte ma croix, et de leur nuit, ma nuit se fonde. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon, et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison. Martine Sari, aimé à perdre la raison, sur une partition musicale de Jean Ferrat, gravée en 2004. Vous êtes toujours à l'écoute de Radio Résonance sur le 96.9, comme chaque 3e mardi du mois. C'est l'émission de l'association Les Poètes en Berry, Les Souffleurs de Verre, dédiée aujourd'hui à Louis Aragon. Voilà 30 ans. Voilà 30 ans que je suis cette ombre à tes pieds, un fidèle chien noir qui tourne à tes talons, se cache à midi sous la stature droite et sort danser avec le soleil oblique sur les champs. Au filet des lampes t'enveloppe et croit à mesure qu'elles sont basses. Comme tu aimes pour lire au soir dans les chambres selon ton cœur. C'est alors seulement que je monte jusqu'au plafond et m'y perds à répéter ta main tournant les pages. Voilà 30 ans que ma pensée est l'ombre de ta pensée. J'ai beau le dire et le redire, on croit. Ah, je ne sais, quelle bizarre élégance de ma part, tout ce qui est noir, disent-ils, n'est pas d'ombre. On en prend et on en laisse ce que je dis. Et pour me passer de t'aimer, il substitue à ta réalité de chair une statue, un symbole drapé de pierre, une patrie. Et quand ils mettent le coup de papier à l'aisselle tendre de mes livres, ils ne comprennent pas du tout pourquoi je crie.
Ils ne voient pas que je saigne de ton sang. Je me demande un peu ce que pour eux mon chant signifie. Si chaque mot qui se brise dans ma voix, ils ne savent point que c'est une harmonique de ta gorge. S'ils ne voient pas autour de mon âme tes bras, pour une fois, ici je parlerai de mon âme. Un homme, c'est un jeu de cartes battues, le rouge et le noir, des vallées, des rois et des reines, mais entre les volantes couleurs, il y a l'air et les doigts qui battent. Mon corps est fait de deux inconnus que je n'ai pas choisis, et je vois avec horreur sur mes mains apparaître les taches cuivre de l'âge qui marquaient les mains de ce père dont je ne raconterai rien. De qui je ne tiens guère de cette façon de pencher la tête, c'est qu'il entendait mal du côté droit, et voilà que moi aussi. De ma mère, j'ai le dessin des oreilles et la plantation des cheveux. Mais l'âme, dont tout cela m'est l'âme, c'est une âme fruste, égarée, informe encore, une âme aveugle, écoutant mal quand on parlait de la lumière, une âme, on ne sait d'où surgit, de quel aïeul dans le malheur des temps, de quel ongle absurde et fou qui n'a pas vécu, ou seulement de cette grande honte de ma mère quand je suis venu au monde. À peine une âme, une ébauche d'âme, mal limée, une âme hirsute, une âme comme on en perd sans regret sur les champs de bataille ou dans les accidents de chemin de fer. Une pauvre âme qui ne savait que faire d'elle-même à la dérive du temps présent, pas du tout le genre Hamlet, à peine une chevelure d'Ophélie, une bouteille à la mer sans lettres dedans, une bille sur le billard japonais qu'un consommateur désœuvré fait courir dans un bar. Et que tu tombes dans le zéro ou dans le sang, ce sera du pareil au même. Une âme au vestiaire et le client sous ne retrouve plus son numéro. Une âme pour un soir de carnaval, on jettera demain ce masque. Une âme dépareillée, on ne peut pas sortir avec, et lourde à porter la poisson qu'il faut s'arrêter tout le temps. Je n'ai jamais compris pourquoi tu as pris soin de mon âme. On en trouve à l'appel des comme ça. Mais que dit-il celui pour la première fois qui voit le jour des autres? Par miracle de chirurgie, qu'est-ce que mon âme a dit quand tu as dépouillé ainsi de sa gaine, quand tu as modelé à ta semblance, quand j'ai su dans tes bras que j'étais un être humain, quand j'ai cessé de feindre et de ricaner pour être moi-même au toucher de ta main. Prenez ces livres de mon âme, ouvrez-les partout, n'importe où, brisez-les pour mieux en comprendre, et le parfum et le secret, coupez d'un doigt brutal les pages, froissez-les et déchirez-les. On ne retiendra qu'une chose, un seul murmure, un seul refrain, un regard que rien ne repose, un long merci qui balbutie, ce bonheur comme une prairie. Enfant Dieu, mon idolâtrie, laver sans fin des litanies, ma perpétuelle insomnie, ma floraison, mon embellie. Oh, ma raison, oh, ma folie, mon mois de mai, ma mélodie, mon paradis, mon incendie, mon univers, Elsa, ma vie. Comme on laisse à l'enfant pour qu'il reste tranquille des objets sans valeur traînant sur le parquet, peut-être devinant quel alcool me manquait, le hasard m'a jeté des photos de ma ville, les arbres de Paris, ses boulevards, ses quais. Il a le front changé d'un acteur qu'on défarde, il a cet œil hagard des gens levés trop tôt. C'est pourtant mon Paris sur ces vieilles photos, mais ce sont les fusils des soldats de la garde. Si, comme ces jours-ci, la rue est sans auto. L'air que siffle un passant vers 60 du Plaire. Sous les fers des chevaux, les pavés sont polis. Un immeuble m'émeut que j'ai vu démoli. Cet homme qui s'en va, n'est-ce pas Baudelaire? Ce luxe flambant neuf, la rue de Rivoli? J'aime m'imaginer le temps des crinolines,
Le Louvre est enfermé du côté Tuileries par un château chantant dans le soir des soieries. Les lustres brillaient trop à minuit pour le spleen. Le spleen a la couleur des bleus d'imprimerie. Il se fait un silence à la fin des quadrilles. Paris rêve. Et qui sait quels rêves sont les siens? Ne le demandez pas aux académiciens. Le secret de Paris n'est pas au bal Mabille et pas plus qu'à la cour au Conseil des Anciens. Paris rêve. Et jamais il n'est plus redoutable, plus orageux, jamais que muet, mais rêvant. De ce rêve des ponts sous leurs arches de vent, de ce rêve aux yeux blancs qu'on voit aux dieux des fables, de ce rêve mouvant dans les yeux des vivants, Paris rêve. Et de quoi rêve-t-il à cette heure? Quelle ombre traîne-t-il sur sa lumière hantée? Il a des revenants piquent un château hanté, et comme à ce lion qui rêve du dompteur, le rêve est une terre à ce nouvel hanté. Paris s'éveille, et c'est le peuple de l'aurore qui descend du fond des faubourgs à pas brumeux. Ils semblent ignorer ce qui déjà les meut. L'air a lavé déjà leurs grands fronts incolores. Des songes mal peignés y pâlissent comme eux. Qui n'a pas vu le jour se lever sur la Seine ignore ce que c'est que ce déchirement. Qu'emprise sur le fait, la nuit qui se dément, se défend, se défait les yeux rouges, obscène, et Notre-Dame sort des eaux comme un aimant. Qu'importe qu'aujourd'hui soit le Second Empire et que ce soit Paris plutôt que n'importe où, tous les petits matins ont une même toux, et toujours l'échafaud vaguement y respire. C'est une aube sans premier métro, voilà tout. Toute aube est pour quelqu'un la peine capitale, à vivre condamné, que le sommeil trompa. Et la réalité trace avec son compas ce triste trait de craie à l'orient des Halles. Les contes ténébreux ne le dépassent pas. Paris s'éveille, et moi, pour retrouver ces mythes qui nous brûlaient le sang dans notre obscurité, je mettrai dans mes mains mon visage irrité, que renaisse le chant que les oiseaux imitent, et qui répond Paris quand on dit liberté. Peut-être avez-vous reconnu la voix du grand comédien Jean-Louis Barrault dans ce poème de Louis Aragon, Le paysan de Paris chante. Vous nous excuserez les craquements de ce bon vieux vinyle d'origine de la fin des années 50, début 60. Toujours quant aux matins obscènes, entre les jambes de la Seine, comme une noyée aux yeux fous, de la brume de vos poèmes, l'île Saint-Louis se lève blême, Baudelaire, je pense à vous. Lorsque j'appris à voir les choses aux lenteurs des métamorphoses, c'est votre Paris que je vis. Il fallait pour que Paris change comme bleuissent les oranges toute la longueur de ma vie. Mais pour courir ses aventures, la ville a jeté sa ceinture de murs d'herbe verte et de vent. Elle a fardé son paysage comme une fille son visage pour séduire un nouvel amant. Rien n'est plus à la même place et l'eau des fontaines Wallace pleure après le marchand d'oubli qui criait au plaisir mesdames quand les pianos faisaient des gammes dans les salons à panoplie. Où sont les grandes tapissières, les mirlitons dans la poussière? Où sont les noces en chansons? Où sont les mules de Réjeanne? On ne s'en va plus à Dodane, dîner sur l'herbe à Robinson. Qu'est-ce que cela peut te faire? On ne choisit pas son enfer. En arrière, à quoi bon chercher? Qu'autrefois sans toi se consume, c'est ici que ton sort s'allume. On ne choisit pas son bûcher. À tes pas, les nuages bougent, battant dans la rue à l'œil rouge, la ville saigne devant toi. Tu marches dans un monde barbare, le temps présent brûle au snack bar, son aube pourpre sur les toits. Au
Au diable la beauté lunaire et les ténèbres millénaires, plein feu sur les Champs-Élysées. Voici le nouveau carnaval où l'électricité ravale les édifices embrasés. Plein feu sur l'homme et sur la femme, sur le Louvre et sur Notre-Dame, du Sacré-Cœur au Panthéon. Plein feu de la Concorde au Terne, plein feu sur l'univers moderne, plein feu sur notre âme au néon. Plein feu sur la noirceur des songes, plein feu sur les arts du mensonge, flambe perpétuelle été. Flambe de notre flamme humaine et que partout nos mains ramènent le soleil de la vérité. Flambe de notre flamme humaine et que partout nos mains ramènent le soleil de la vérité. Bernard Tranchant, donc dans ce poème de Louis Aragon, Les Feux de Paris, mélodie de Jean Ferrat. Bernard Tranchant était à la guitare, il serait injuste de ne pas citer qu'il est entouré de Romain Moliste au piano et accordéon, Olivier Andrès à la contrebasse, Christophe Meyer au guitare et Jérôme Villefranc au ukulélé sur des arrangements de Christophe Meyer. Je suis venu vers toi. Je suis venu vers toi comme va le fleuve à la mer. J'ai sacrifié d'un coup mon cours et mes montagnes. J'ai quitté pour toi mes amis, mon enfance. Chaque goutte d'eau de ma vie a pris le sel de ton immensité. Ton soleil a dissipé mon folklore. Tu règnes sur mon sang, mon rêve, mes démences. Je t'ai donné ma mémoire comme une boucle de cheveux. Je ne dors plus dans tes neiges. J'ai débordé mon lit, chassé mes fées, ma reine. J'ai renoncé depuis longtemps à mes légendes. Où sont Rimbaud, Cros et Ducasse, Valmore qui pleure à minuit, la corde, Nerval a cassé, et la balle qui traverse Lermontov a passé par mon cœur. Divisé par tes pas, dispersé par ton geste, comme un grand vent amoureux d'une forêt. Je suis la poussière qu'on chasse au matin de la maison et qui revient patiente invisiblement tout le long du jour. Le lierre qui croît sans qu'on le remarque jusqu'à ce qu'on le mutile dans sa fidélité. Je suis la pierre usée à force que tu passes, la chaise qui t'attend à l'endroit familier, la vitre où ton front brûle à regarder le vide, le roman de dessous qui ne parle qu'à toi. Une lettre ouverte, oubliée avant d'être lue, la phrase interrompue à qui revenir et sans importance, le frémissement des chambres traversées, le parfum derrière toi que tu laisses, et quand tu sors, je suis malheureux comme un miroir. Chanson de route des porteurs de colombes. Bonjour mes amis, bonjour. Avez-vous vu ma colombe? Chacun la porte à son tour, ma colombe. Ma colombe, chacun la porte à son tour, entre Lens et Lens-le-Bourg. Avez-vous vu mes amours? J'arrive à ma paume, j'y joue à la paume. J'ai fait le pantin à Mont-Saint-Quentin. J'arrive à Péronne, j'y perds ma couronne. Mais voyons, c'est déjà Noyon. J'ai les pieds qui saignent, on est à Compiègne. Nous voilà jolis, on est à Senlis. Il faut bien qu'on marche, on est à Luzarches. Le Ménil-Aubry, Sarcelles-Saint-Brie. Entre Lens et Lens-le-Bourg, avez-vous vu mes amours? Pas même un arrêt, porte Champéret. J'ai repris haleine, mais à la nation, déjà nous passions. Être ou ne pas être, au Kremlin-Bicêtre, à pied, à vélo, à Fontainebleau, où chacun réclame la paix au Vietnam. Qui qu'en est surpris? C'est Montgomery. Bonsoir, maréchal, nous on se cavale. Entre Lens et Lens-le-Bourg, avez-vous vu mes amours? Nemours et Briard, Nevers et Tarare, ce soir nous voulions parvenir à Lyon, plus qu'un jour encore. Avant le Vercors, fleurir le tombeau d'Orgeant Prévost. Quelle est cette ville? Grenoble et Visil, au col du Glandon. Nous redescendons,
Montez à l'échelle Saint-Jean-Saint-Michel, et les Italiens, saluez-les bien. Bonjour, mes amis, bonjour. Prenez ma colombe, portez-la, c'est votre tour. Ma colombe, portez-la, c'est votre tour. Ma colombe, ô mes amours, au tunnel de Lens-le-Bourg. Allons sur la prairie où mourir est doux, la tendre durée d'amour est à bout. Nous avons souffert assez que d'ensemble, sur l'herbe d'hiver, nous sommes ensemble. Je garde dans mes yeux, après tant d'années, tout le merveilleux des roses fanées. Un grand soleil noir devant nous s'allume, étrange mémoire de ce que nous fûmes. Deux êtres qui font au ciel des matins, sur les ciels profonds, la vie éteint. Ce n'est qu'une épaule à cette herbe blanche, des feuilles de saule qui tombent des branches. Un velours de pas au loin dans la rue, un nuage au bras du vent disparu. Un peu plus qu'un songe et moins qu'un murmure, légende ou mensonge de l'ombre et du mur. Ce que l'on serait, d'autres poursuivis, ce qui reste après, ma vie et ta vie. Que le jour se lève avec notre absence et que demain rêve à lui donner sens. Allons sur la prairie où mourir est doux, la tendre durée d'amour est à bout. Nous avons souffert assez que d'ensemble, sur l'herbe d'hiver, nous sommes ensemble. Juliette Gréco, Allons sur l'Après, bien évidemment toujours un texte de Louis Aragon, musique de Yanis Spanos. Juliette Gréco était accompagnée par François Robert et son orchestre à un enregistrement qui remonte à l'année 1969. Radio Résonance 96.9, les souffleurs de verre. Nous continuons, Gérard Imri et moi-même Sylvain Chollet, à saluer la mémoire du poète Louis Aragon. Toute chose d'obscurité me parle de ton éclat. Toute chose d'obscurité me parle de ton éclat. Les pièces à tâtons traversées, les veuves, le bitume au fond des navires, l'eau des mares, les olives noires, la croix des ailes de proie au-dessus de la neige où tourne une cordée à bout de force. Les souliers d'un mort, la haine aux ongles de nuit, toute chose d'amertume, le cerne violet des insoumis, le pain refusé, celui qui a retrouvé sa maison vide et ses baisers souillés, le miroir au visage disgracié, la tragédie à colonne des richesses, l'âge, les mutilations, la jeunesse humiliée à plaisir, les prisons où l'homme est séparé de lui-même, toute chose de violence. L'incendie et le sang, les barbares debout dans les villes, les bourreaux de la femme et du blé, les bourgades comme chevaux à coups de fouet dispersés, le triomphe des fauves, le rire clair des fusillades, les membres brisés par le cuir et la volonté d'autrui, le meurtre jeune et rouge, les vermillons de la douleur, tout ce qui prend au soir tombant couleur de cruauté, pour moi, parle de tes yeux bleus. Il n'y a pas d'amour heureux. Rien n'est jamais acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur,
il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin, eux qu'on retrouve au soir désœuvrés, incertains? Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé. Et cela, sans savoir, nous regarde passer, répétant après moi les mots que j'ai tressés et qui, pour tes grands yeux, tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson. Ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. Ce qu'il faut de regret pour payer un frisson. Ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Il n'y a pas d'amour qui ne soit à douleur. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit meurtri. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit flétri. Et pas plus que de toi l'amour de la patrie. Il n'y a pas d'amour qui ne vive de pleurs. Il n'y a pas d'amour heureux. Mais c'est notre amour à tous deux. Jean-Louis Trintignant, Il n'y a pas d'amour heureux, musique de Georges Brassens en 1965. Ici, concernant Jean-Louis Trintignant, c'est un enregistrement qui remonte à l'année 1977 avec une direction musicale ainsi que des arrangements d'Alain Goraguer. La rose trémière. Comme je parlais, les portes s'ouvrirent. Il va de partout des gens m'écouter. Les temps sont changés. Qui peut en douter? Qui peut en douter? Le soleil va luire à nos côtés. Vainement, ils ont compté sur la peur, sur l'égarement et sur l'hystérie, sur la pourriture et la menterie. Vainement semé l'argent corrupteur sur la patrie. Oh, douce oraison, ma rose trémière, patrie, ma patrie, tu sais dire non, que tu dises non, silence au canon, toi qu'on veut jeter au feu la première, notre lumière. Gloire à toi qui vas renverser le sort. Nous lèverons la colombe au poing. L'univers entier en soit le témoin. Qui porte la paix sera le plus fort contre la mort. Parfume le jour au sortir de l'ombre, au jardin français ouvert à tout vent, aux fleurs de la paix, couleur des enfants, ô roses multiples, image du nombre, peuple vivant. Il existe près des écluses un bas quartier de bohémiens dont la belle jeunesse s'use à démêler le tien du mien. En bande on s'y rend en voiture, ordinairement au mois d'août, ils disent la bonne aventure pour des piments et du vin doux. On passe la nuit claire à boire, on danse en frappant dans ses mains, on n'a pas le temps de le croire, il fait grand jour et c'est demain. On revient d'une seule traite, gai sans un sou, vaguement gris, avec des fleurs plein les charrettes, son destin dans la paume écrit. J'ai pris la main d'une éphémère qui m'a suivi
dans ma maison, elle avait des yeux d'outre-mer, elle en montrait la déraison. Elle avait la marche légère et de longues jambes de fan. J'aimais déjà les étrangères quand j'étais un petit enfant. Celle-ci parla vite vite de l'odeur des magnolias. Sa robe tomba tout de suite comme hâte la délia. En ce temps-là, j'étais crédule. Un mot m'était promission et je prenais les campanules pour les fleurs de la passion. À chaque fois tout recommence, toute musique me séduit, et la plus banale romance, mais l'éternelle poésie. Nous avions joué de notre âme un long jour, une courte nuit. Puis au matin, bonsoir madame, l'amour s'achève avec la pluie. Marc Augeret, L'étrangère, toujours un poème de Louis Aragon, ici qui a été mis en musique par Léo Ferré, arrangement et direction d'orchestre de Michel Villard, un enregistrement gravé en 1975. Chanson noire. Mon sombre amour d'orange amère, ma chanson d'écluse et de vent, mon quartier d'ombre où vient rêvant mourir la mer. Mon doux mois d'août, dont le ciel pleut des étoiles sur les monts calmes. Ma songerie aux murs de palmes, où l'air est bleu. Mes bras d'or et mes faibles merveilles renaissent ma soif et ma faim. Collier, collier des soirs sans fin, où le cœur veille. Dire que je puis disparaître sans t'avoir tressé tous les joncs, disperser les seins des pigeons à ta fenêtre, sans faire flèche du matin, flèche du trouble et de la fleur. De l'eau fraîche et de la douleur dont du matin. Est-ce qu'on sait ce qui se passe? C'est peut-être bien de ce tantôt qu'on jetera le manteau dessus ma face. Et tout ce langage perdu, ce trésor dans la fondrière, mon cri recouvert de prières, mon chant vendu, je ne regrette rien qu'avoir la bouche pleine de mots tus et dresser trop peu de statues à ma mémoire. Et tandis encore qu'il bat ce cœur usé contre sa cage, pour elle qu'un dernier saccage le mettre bas. Couper ma gorge et les pivoines, vite apporter mon vin, mon sang, pour lui plaire comme en passant font les avoines. Il me reste si peu de temps pour aller au bout de moi-même et pour crier Dieu que je t'aime tant. Il n'y aura pas de jugement dernier. Mon amour, à la fin du monde, ah, qu'au moins ma voix te réponde. Rêves éteints, romances tues, tout est ruine d'ancienne Rome, dans cette épouvante des hommes où l'on tue au coin de la rue. Campement fou de faux vainqueurs, où c'est paralyser le cœur. Où es-tu, lumière, où es-tu? Déjà, ni l'été, ni l'hiver, ni le ciel bleu, ni le bois vert. Avenir, promesse trahie, tout a pris la couleur des cendres, et les chanteurs ne font entendre mon long soupir. Ô mon pays, que peur, amertume et désert, la beauté masque la misère dans ce faux jour de Pompéi. Déjà bleuissent les paupières, déjà c'est la cité des pierres. Les maisons encore debout, cimetière immense qui tremble, les amoureux encore ensemble, nuit qui n'a pas de jour au bout, et nos enfants vivant encore.
Pourtant ce n'est plus qu'un décor, une encre bue un peu debout. Déjà, plus Dieu pour voir, déjà le soir n'est plus un soir. Paris ouvrant sa paume nue, ses doigts de ruelle à Vincennes. Imaginez les quais, la Seine, imaginez les avenues. Et ce sommeil fait d'un coup d'aile à chaque étoile, un cœur se fêle, à chaque dalle, un inconnu. Déjà, rien ne bat, rien ne saigne. Déjà, c'est le vide qui règne. Imaginez aux Tuileries, n'étions-nous donc que ce brouillard, le terrible Colin Maillard? J'ai vu sur les photographies, au vent de l'atome qui passe, comment un être humain s'efface, mieux que la craie sans un cri. Déjà, toutes choses sont feintes, déjà les paroles éteintes. C'est Peter Schlemihl, inversé. Ici, l'ombre a perdu son homme, et dans un ciel sans astronome, pour en épeler l'ABC, sur le tableau noir du désastre, la blanche équation des astres reste inutilement tracée. Déjà la mort sans jeu funèbre, déjà la nuit sans les ténèbres. De tous les yeux que l'on ferma, le fer et le feu, la faim, les fours, les fusils couverts de tambours, l'agonie arborée au mât, l'hôpital et l'équarrissage manquaient à notre apprentissage, le néant peint d'Hiroshima. Déjà, toute rumeur se perd, déjà plus rien ne désespère. Une meurtrière magie nous rend à quelque préhistoire, des corps manquant à l'abattoir. Nul doigt n'écrira les sigies. Quels yeux liraient au schiste blême où la mort a fait grand chelem notre paléontologie? Déjà, plus de maîtres au domaine, déjà les saisons inhumaines. À qui ferions-nous le récit? Par quoi l'univers se termine? Le mineur saute avec la mine, ni témoin ni juge ici, ni trompette qui les partage, les prétendants à l'héritage, contrairement aux prophéties. Déjà, les mots n'ont plus de sens, déjà l'oubli, déjà l'absence. L'homme est frustré du règlement qui vertu pèse et crime classe, et chacun remet à sa place, à droite, à gauche exactement. Comme bons et méchants se rangent, sur le tableau de Michel-Ange, il n'y a pas de jugement. Déjà ni le moment ni l'heure, déjà ni douleur ni couleur. Des soleils de confusion tournent aux voûtes de personnes, nulle part d'horloge qui sonne. Ô vision sans vision, plus ombre d'hommes qui permettent au croisement d'or des comètes le calcul et l'illusion. Déjà, c'est l'abîme physique, déjà, c'est la mer sans musique. Si les chants s'en vont en fumée, que me fait que nul ne m'écoute? Les pas sont éteints sur les routes. Je continue à les rimer par une sorte de démence, te répondant d'une romance, mon seul écho, ma bien-aimée. Ainsi Prague a perdu son âme et son poète. Lorsque j'irai tantôt, je ne l'y verrai pas. Et son cœur s'est brisé comme un verre qu'on jette à la fin du repas. Lorca, Maïakovski, Desnos, Apollinaire, leurs ombres longuement parfument nos matins. Le ciel roule toujours les feux imaginaires de leurs astres éteints. Contre le chant majeur, la balle, que peut-elle? Sauf contre le chanteur, que peuvent les fusils? La terre ne reprend que cette chair mortelle, mais non la poésie. Ce siècle est au-delà du minuit de son âge. Ces poètes n'ont plus besoin d'être achevés. Ils ont usé leur vie au danger des images et croient avoir rêvé.
Il se fit dans Paris un silence de neige, un réveil de novembre à 9 heures battant, quand Éluard partit rejoindre le cortège. Nesval meurt au printemps, c'est de sa belle mort, comme disent les hommes, qu'il meurt Nesval, et tout par conséquent est bien. Il ne faut pas pleurer dans ce siècle où nous sommes, cela ne sert à rien. Il meurt, l'enfant terrible, au jour des primevères. Pâques éperdument auront sonné pour lui. Ses paupières fermées, ses doigts se sont rouverts. Ses derniers vers ont lui. Dans le monde angésine, inhumain, pathétique, il tourne au firmament, à jamais ses yeux bleus, visage émerveillé des peintures gothiques, soleil de quand il pleut, il est entré vivant dans les cieux du folklore, y chantant sa mère et la paix pareillement, il nous montre demain comme une bague d'or dans la main d'un amant. Nesval, de qui le nom notre lèvre façonne. Nesval, attends un peu, j'arrive à tes côtés. Du jour qui fut si beau, déjà le soir frissonne. Et d'autres vont chanter. Francesca Soléville, Ainsi Prague, texte bien évidemment de Louis Aragon, musique d'Henri Martin, un enregistrement remontant à l'année 1971. Pour conclure avec Louis Aragon, je voudrais le citer. On ne me croit pas quand je dis que j'aime, et pourtant regardez-moi, je suis peut-être un fou, peut-être un esclave, peut-être un sot, mais je vous le dis, de cette vie je n'ai appris qu'une chose, j'ai appris à aimer et je ne vous souhaite rien d'autre, savoir aimer. Fin de citation. À méditer. Et voilà, c'est terminé pour ce soir. Prochaine émission des Souffleurs de Verre sur Radio Résonance 96.9. Proposée par l'association Les Poètes en Berry. Ce sera le mardi 21 août à 19h10. Cette fois, nous adresserons un coup de chapeau à Jean de La Fontaine. Nous vous souhaitons une excellente soirée. Merci pour votre écoute, soit sur le 96.9 en FM, soit sur le site de la radio www.radio-résonance.org www.radio-résonance.org. En parallèle, Gérard et moi-même vous donnons rendez-vous dans le cadre de l'émission Les Musiques Pittoresques le samedi entre 10h et midi, toujours sur Radio Résonance. Et personnellement, je vous convie aussi tous les dimanches à 23h, mais aussi les lundis à 19h, bien évidemment sur le 96.9 pour Musique Saturne, magazine musical du cinéma. Et n'oubliez pas, les souffleurs de verre, un souffle de poésie. À Bourges, vous écoutez Radio Résonance.